Lähemal ajal hakkate rohkem kuulma sellisest projektist nagu Nutikaitse. Ja Nutikaitse projektist, samuti ID-kaardist, mobiil-ID-st, võimalustest, kuidas ennast internetis kaista, tuleb meil rääkima Kalev Pihl. Kalev Pihl on sertifitseerimiskeskuse juht. Sertifitseerimiskeskus kõlab nagu abstraktselt ja võib-olla isegi nagu kuidagi nagu koledasti, aga tegelikult on tegemist väga armsa firmaga, mis põhimõtteliselt teeb Eestile seda tarkust, mis on ID-kaardi ja mobiil-ID sees ja teeb seda juba kaugelt üle 10 aasta. Kalev, kus juures on alates 2007. aastast võtnud endale südamasjaks sellise asja, nagu noorte ja laste kaitsmine interneti ohtude eest läbi koolitamise. Ta hakkas käima mööda koole ja koolitama. Ühel hetkel ta seisis probleemi ees, et tal oli tarvis ennast kloonida, sellepärast, et ta ei saanud nagu korraga mitmes kohas koolitada. Ja siis sündis selline projekt nagu Targalt internetis, kõik võivad minna targatinternetis.ee kodulehele ja uurida selle kohta lähemalt ja ilma pikema keerutamiseta. Kalev Pihl. Väga peen. Tänu tellegi väga meeldiva sissejuhatusest. Ja mul on siis rõõm teid kõiki siin näha. Täna on selline tore päev nagu turvalise interneti päev siis Euroopas, et kõik tulevad kokku ja räägivad, sest meil on väga tore teema hoia ennast ja enda raha. Tähtis on see, et te olete seal tulnud, järelikult teil on mida hoida. Ja see rõõmustab mind eriti, et teil on siis nii raha kui ennast, mida veel hoida. Ja siis räägime sellest, kuidas seda võiks teha. Meie, ehk siis selle koleda nimega ettevõtte, mida siin Mart enne mainis, me oleme selle SK-ks ära lühendanud selle üleval, et siis jätame seda pidi. Meie roll siis on natuke sellele kaasa aidata, et te saaksite ennast hoida. Ja ma natukene jutustan sellest, kuidas see võiks käia siis. Ja huvitav mõte siis, mille üle vajavad, et te kõik iga õhtu pead murata, aga siiski mõnikord võiks, et kuidas inimesed interneti saavad. Et internetis tegelikult päriselt inimesi ei ole, internetis liiguvad nullid ja ühed. Ja tegelikult, kui te tahate ennast seal hoida või enda raha seal hoida, siis peaks kuidagi keegi aru saama, kes teie olete. Jah? Tundub mõistlik hüpates, et muidu ei saa ennast hoida. Muidu teid ei olegi seal, eks ole, siis pole see üldse midagi hoida. Nullide ühtede maailm on selline keeruline maailm, et seal võib siis luua hästi palju objekte ja kui teie tulete mulle tänaval vastu ja ma vähegi teid tunnen, siis ma ütlen teile tere, eks ole, millegi pärast ma ütlen tere teile. No ilmselt on teil mingid omadused küljes, mis ütlevad, et võt, selline unikaalne tüüp, nagu teie tuleb mulle vastu, eks ole, ja ma tunnen teid kuidagi ära. Tüüpiliselt mingi kõnnaku, näo, hääle, mille iganes muu sellise põhjal, eks ole. Kujutage internetis nüüd, et kedagi, kes teile vastu tuleb. Tema koosneb ühest jadast, nullidest ja ühtedest, nõus. Ja kui tema tuleb teile vastu, siis kas mul on võimalik teha täpselt samasugune jada nullisid ja ühtesid? Avaliselt on küll, eks ole. Et see on see lihtne mure, et kuidas siis inimest sinna luua, nõndamoodi, et ta ei oleks teiste poolt kergesti kopeeritav. Ma teid ei suuda järgi teha. Ma võin panna tale maski ette ja muid asju teha. Aga teid järgi teha on tohutult keeruline. Nullisid ja ühtsid kopeerid on suhteliselt lihtne. See on selline keeruks lugu. Räägime siis, et kuidas seda inimest võiks sinna teha. Enne kui me räägime, et kuidas me seda teeme, on veel paar asja, mille... Esimene küsimus on väga huvitav ja mul on hea meel, et Anto rääks sinna ära, ta pärast see sõna enam, et keda peaks sinna tegema. Et Antoga me saame alati sellele pikalt vajada ja täna kindlasti ka lõunapausil saame sellest rääkida. Kas sinna peaks tegema teid üks kord või mitu korda? No, et teid on üks inimene maailmas. Anto tahaks olla seal ka rebase nimega. No, miks ta ei võiks olla rebane? Või hunt, võtta. Hundi, eks võib-olla ta hunt olla seal, eks ole. Et keda siis peaks tegema, et kes see isik seal on, eks ole? Et see on nagu väga tähtis küsimus. Et kas peab iga sellise pseudonüümi jaoks tegema oma, et isiku või on üks isik ja tal on erinevad pseudonüümid kuidagi? Kas me peame neid nagu aru saama? Kas on mingi korrelatsioon seos päris maailmaga vajalik või mitte? Ja järgmine lugu on see, et kes peaks need siis tegema? Ja me räägime täna õnnistatud olekust Eesti Vabariigis,
kus on nõndamoodi, et Eesti Vabariik on otsustanud, et teeb teid sinna ükskord. Selline lugu on. Ja Anto võib ise teha endale unte juurde nii palju kui tahab. Aga te ei usu neid unte nii palju kui seda, et Anto on Anto, mida on öelnud Eesti Vabariik. Ja see on selline lugu, mis siis on oluline. See on nagu väga tehniline slaid, mida ma teile täna näitan, et selgitada natuke tehnoloogilist olukorda maailmas. Ja miks me jõuame pärast nende ID-kaartide ja mobiiliideedine. Et kuidas siis saab luua kodaniku Eesti Vabariik ja siis kuidas siis neid kodanike senimaani tehtud on. See käib umbes nõndamoodi, nagu siin pildi peal näidat on. No te saate sellest peaaegu kohe aru, et mida see tähendab. See tähendab seda, et on olemas mingisugused asjad, mida siis keegi teab ja omab ja on mingid asjad, mida siis keegi ei tea ja ei oma. Ja see asi, mida teie siis omate või mis teid identifitseerib, oleks natuke sarnane selle tabaluku võtmega. Ja see, mida siis te maailmale peate jagama, on tabalukud. Ja põhimõtteliselt virtuaalses maailmas elu käib nõndamoodi, et teie käes kuskil on üks vägagi mõnus sükkene tabaluku võti ja siis üle maailma kõik on laiali teepalt ja hästi lihtsasti paljundada nullide ühtede kujul, eks ole, tabalukud. Iga üks saab teile usaldusväärsel viisil saata informatsiooni nõndamoodi, et paneb mingisuguse kastikese sisse mingi info, paneb see tabalukku kinni saadab teile. Maailmas on ainult üks inimene, kes saab seda lahti teha, see olete teie. Kui ma tahaks teada, et kas teie olete teisel poolt toru otsas, siis ma panen teile kasti sisse kirja, et no ütlen sinna näiteks, et mulle meeldib number 12345 ja siis küsin, et mis ma kasti sisse panin. Ainuke inimene maailmas, keda ma usun, et saab mulle öelda, et ma kasti sisse panin, et mulle meeldib number 12345, olete teie. Ja selleks oleks vaja sellest mõnusat süsteemi, kus on võimalik neid lukkusid saada üle maailma ja teil oleks vaja kuskil seda võtit nagu hoida ja usute, et võtmed on igasugused erinevad ja võtmed saab erinevad teha ja palju erinevad, kui neid tabaluku võtmed saab siis teha teile neid võtmed. Ja siis esimene koht, kuhu me Eesti Vabariik sellega jõudsime kunagi, oli see, et me need võtmed paigutasime teile ID-kaardi peale. Ja? Kellel on see enne vidin olemas? Et see kõigil on selline vidine olemas, selle vidine peal on selline asi nagu võti. Ja see võti on säänne võti tõesti, et seda maailmas kuskil mõel ei ole. Toon ainult selle ühe koha peal. Selle teie ID-kaardi sees. Terve maailma ei tea sest rohkem mitte midagi. Küll aga samal ajal, kui see võti sinna loodi üks teine nähtus, seda nimetakse ka küll võtmeks, aga antud senaariumi põhjal on siis tegemist nagu selle tabaluku sünonüümiga. Ja siis loodiga võimekus luua tohutult palju tabalukke, mida saab kõiki kinni klõpsida teile saata. Ja neid tabalukke siis saab maailm teile teha. Ja see koht tõesti on väga oluline, et me pistime selle ID-kaardi peale. Ja see töötas väga hästi ja selles kogu see isiku tuvastamine Eesti Vabariigis ja kindlaks tegelikult, kes te ei olete, nagu on algus saanud. Ja selle pärast ei ole meil väga palju seda, mida Anto just välja tõi krediitkaartide põhjale internetis isikute selgeks tegemist. Mis on laias maailmas väga levinud ja aastaid olnud juba sellisel kujul. Eestis on tekinud mingi teistsugused viisid ja seda eelkõige tänu sellele, et meil on olemas selline asi nagu mingi ID-kaart, kuhu võib siis mõelda, et inimesed on paigutanud mingid võtmed või riik on neile paigutanud mingid võtmed. See uus lugu, me tegelesime ka selle ID-kaardi asjandusega selle suurepärase projektiga, mida Martin enne ka reklaamis. Arvuti kaitse 2009 proovis inimesed selleks teha, et see ongi tore asi, millega saab internet sinna selleks teha. Ma loodan, et te olete kõik selle tarkus endale omandanud ja lähme sealt nagu edasi, et see muudatus, mis maailmas nagu selle peale toimus, noh, meie kunagi ei arvanud, et niukest jama tuleb ju, et aga näe, tuli. Et siis tuli selline asi nagu seadmete revolutsioon, tulid nutikad seadmed ja minu tees on küll see, et kahjuks on nõndamoodi, et mida nutikamad seada, seda rumalam võib olla selle kasutaja. Et see on nagu sellise seadme nutikuse kasvu teine pool, eks ole. Auto, eks ole, mida nutikamaks läheb auto, seda lollim võib olla juht, olete nõus. Jah? Selle mõttes, et see juhtub, et me külmkapp, eks ole, varsti, eks ole.
mida targem külmkapp, seda lollim võib olla selle kasutaja. Külmkapp on varsti kogu aeg täis sõltumata sellest, mida teie nagu mõtlete. Kas te üldse mõtlete? Järelikult, eks ole, sinna poole elu läheb. No ja nüüd selle kasutamise koha pealt, noh, see, mida Anto rääkis, natuke viitab sellele, et tegelikult see nutikus nagu, noh, sellesse seadmesse ei ole veel sellisel määral läinud, nagu me ootaksime. Tegelikult need seadmed ei ole meie eest nagu igal ajal nutikad veel. Ma küll usun täitsa siiralt, et aastal 2020 või 2025 nad on nutikad meie eest, nagu ka selles mõttes, et kas meie nagu tahame, et taskulamp saadaks informatsiooni sellest, kus teda põlema pandi laiale maailmale või mitte. Aga täna ta veel seda ei ole. Täna ei ole me sinna jõudnud. Ja sellist asja näeb väga arva, et sa suudad selle seadme külge selle ID-kaardi pista. See on absoluutselt keeruline näha. Aga on nähtud, näete seal pildi peal, näete ka üks kord näete sellist asja, siis ma panen kohe järgmise pildi. Et kunagi, kui mobiilide loodi, siis tema eesmärk oli tegelikult sellele ID-kaardile pakkuda lihtsalt tehnilist alternatiivi ja asendada seda juhul, kui peaks mingi tehnoloogiline jama juhtuma. Alternatiivide omamine on hästi tähtis, tuli välja. Üsna iluti vaatasin, on välja mõeldud, et intelligentsi selline füüsiline alustala on võimaluste paljususe omamine. Ehk siis, et rohkem võimalusi, kui sa endal kogu aeg neid lood, et siis just kui näitab, et sul on suurem tõenäosus olla intelligentne tüüp. Et kui sa oma võimalusi kogu aeg ahendad, siis nagu väga intelligentne ei pidanud olema. Et me ka laiendasime võimalusi, mingis mõttes ütlesime, et me intelligentsed tüübid. Et see oli üks nagu selline põhjus ja teine kindlasti oli see, et praktiline maailm tollel ajal tähendas seda, et keerukas oli näiteks ringi reisides omada võimalust igal ajahetkel kasutada seda toredat ID-kaarti. Lähete kuskil hotelli, istute põmsti maha, võtate seal interneti kiuka ette ja kuhu pistad oma ID-kaardi? Mitte kuugi. Sellepärast, et noh, tüüpiline, ma ei tea, mis iganes reisikoht, ma oleks Tenerife hotell või mingisugune punase mereäärne kauni vaatega hotell. Seal ei ole ID-kaardi lugejad kuskile pandud. Ise kui te enda ma kaasa võtate, pistate selle sinna USB auku, seal neid tarkvaralise osasid ikka ei ole. Et noh, mingisugune variant, et mida saaks kasutada hästi kaugel reisi peal olles, see oli tolle hetkel nagu fookus. Ja täna on siis tõesti juhtunud nõndamoodi, et kui me nüüd kohe täna praegu küsime, et mida ma saan kasutada siis, kui mul on see nutitelefon, kui mul on see tahvel arvuti, siis Eesti Vabariigi mõttes see mobiilide ongi see ainuke asi, mida te saate seal tarbida. Nii et see on see koht, kus võtit hoitakse. Ehk siis asendab ID-kaardi selles kontekstis ära, pistab sinna külge selle võimekuse, et kuskil on tavalukke, mida siis teie oma mobiiltelefoniga saate avada. See võti pistetakse siis sinna väga peenese SIM-kaarti ja selle võrast peab seda SIM-kaarti alati vahetama. Täna on teil võimalus see SIM-kaart sisuliselt koha peal pärast siin ära vahetada. Selle suurepärase nutikaitse 2017 projekti raames ilma riigilõivu maksmata või riigilõivu maksakse teie eest tähendab. Riik saab oma raha, et selle mõttes, et ei pea muretsema, et Eesti Vabariik vaeseks jääb. Võite võtta küll sealt seda suurepärast mobiilideed. Operaatorid on siin kuskil nurga taga. Aga see mõte siis jah, et see ID-kaart on siis selle SIM-kaardi peal siis just olemas tehnoloogilise mõttes ja tõepoolest tagab jällegi selle, et see võti, mis seal SIM-kaardi peal on, et seda kuskil mujal maailmas ei ole. Keegi teine seda ei tea. No nii peaks olema. Kuniks see eeldus kehtib, on kõik hästi. Tehnoloogiliselt ma tõin hästi kiire sellise võrduspildisi, et nagu mis seal siis teistmoodi või paremini või uhkemalt on. No kõige tähtsam, et kaardi lugeja asemel on teil siis mobiiltelefon. Noh, tema loeb SIM-kaardi pealt igust asju, eks ole. Seda te usute. Teine tähtsis asja on see, et tal ei ole juhet. Juhtme asendab antud hetkel siis mobiililevi. SMS-e tuleb saata edasi tagasi. Jah? Ja ega rohkem suurt vaheti olegi. Tegelikult veel üks tähtsis asja endiselt kehtib on see, et sellesse tahvelarvutisse või nutitelefoni ei ole vaja mingit spetsiaal tarkvara selleks, et seda kõike kasutada. Nii et selline on see väga ülbelt suurelt mõeldes see suur vahe. Endiselt on vaja PIN 1 ja PIN 2 sisestada. See jääb ikka samamoodi.
Jah, millel on vaja PIN ühte kasutada, on see, et kui te tahate öelda, kes te olete, aga te ei taha mingit väga suur juriidilise tagajärgi selle kõige peale. PIN kahte peaksite sisestama selle hetkel, kui no, te tahaksite digitaalselt allkirja anda, sellega tüüpiliselt kaasneb mingisugune juriidiline tagajärg. Ehk meil on selline säädus olemas, mis ütleb, et kui te annate allkirja, siis on teie omakäelise allkirjaga võrdväärne. Nüüd Anto ütles, et ei ole mingit sellist toredat high profile case olnud, mis oleks tohutud paanikat tekitanud. No, mobiili ideega on tükkene case olnud. Ja see case oli siis selline, kus kodanikele öösel hakkas üks täiesti Eesti Vabariigis eksisteeriv portaal saatma soove, et tahaks, et sa autendiksid mobiili ideega siia sellesse portaali sisse. Jah, mõuke lugu on olnud. Ega see ei ole nagu vale, nii võibki portaal ju teha. Aga noh, kui teie magasite samal ajal, siis peaksite mõtlema, kas seda pinni on vaja sihestada. No kas on vaja sihestada, kui teile ütleb, näiteks Justiitsministeerium reklaamib teile öösel kell 2, et tahaks, et sa logiksid sisse siia minu saite ennast. Mis te peaksite tegema selle peale? Peaks edasi magama, on õige, et ma ka väga ei laseks ennast häirida, vähemalt öösel, mitte hommikul võib pöörduda kuskil poolel, et tõbrikud kiusate mind on ju. Aga tegelikult siis on mingi hulk inimesi, kes särkab öösel üles unise peaga ja mõtleb, et mulle meeldis see väga, ma pean selle ikka välja ütlema. Et ma lõi oma PIN-koodi sisse, mõtlesin, et tema riik tahab temaga suhelda äkki. Ja see oli väga armas, eks ole, ja nii võib mõelda, aga need on siis väga tähtsad PIN-id, eks ole, need võimaldavadki teha seda sama lukuavamise maagiat, eks ole, ja see lukuavamise maagi siis tekitab olukorra, kus keegi usub internetis, et teie oletegi kuskil internetis midagi tegemas. Ja kuigi te ei ole nagu, noh, juhtumel teie brausi mitte kuskil veebis, eks ole, siis see, noh, natukene see telefonis, mobiiltelefonis selle ID omamine on selles mõttes keerukas, et te ei taju koheselt seda, et kus kohas toimub mingi tegevus, et te ei näe seda, et kui te seda ei näe, siis te ei peaks ka seda PIN-i sisestama, et te peaksite PIN-i sisestama ainult juhtudel, kui te näete seda kohta, kus kõik toimib. Üks tähtis koht on seal veel, et seal näidatakse teile kontrollkoodi ja seda te peate kuskil nägema, enne kui te toksite sisse sinna oma PIN-koodi. On keegi selline, kes on kunagi tuvastanud, et kontrollkood ekraanil ja nagu, kus ta nagu siis brausis, kus ta allkirja andis, ja kontrollkood sellel telefoni ekraanil on erinevad. On mõni inimene sükkene saalis. Jah, ma ei tea, kas seal see küsimus on kuskil. Aga seal on ikka kasutatud igapäevaselt tahvel arvutit, aga seal oli teine küsimus ka, kas te mobiilide on, ma ei mäleta, kas ma seda küsisin või mitte. Ma ei tea, palju teile seal üldse on, et palju teile on mobiilide, et siis nagu on tarbinud seda vähemalt. Okei, ja sellest hulgast siis keegi ei ole tuvastanud, et oleks need numbrid enne, mina küll olen tuvastanud. Ja seda juhtub erinevatel põhjustel, aga siis ei tohi kunagi seda oma PIN-i toksima hakata. Ja oluline koht on siis nagu kontrollida. Kontrollida seda, et need koodid lähevad kokku. Nõnda moodi. Ja tegelikult selline suurem ja pikem jutt täna peaks olema sellest, et me tõesti nüüd algatasime ühiselt sellise asja nagu Nutikaitse 2017. Ja ma arvan, et sellest ei ole väga palju räägitud. Ja meie täna siis räägime natukene. Mina räägin täna natukene ja ma loodan, et teised kodanikud veel. Aga tegemist on siis taaskord ühe sellise koostööprojektiga, kui me, minu on eelnevad jutud viitasid sellele, et meil on täiesti selgelt tekkinud suurul kuusi seadmeid, mida me nutiseadmeteks ühe sõnaga nimetame ja kuidagi ei maksa seda piirata selle mõttega, et nad on tahvel arvutid ja mobiiltelefonid ainult. Natuks aja pärast võivadki need olla külmkapid ja Antol on juba käekell, ta näitab väga. Pole nii nutikas see sinu oma veel, aga noh, varsti on, ma loodan siis, et nagu parem. No sellised igasugust seadmed, nagu meie autot saavad olema targad seadmed, eks ole, kes tahavad meil ära tuvastada. Ja üsna illuti oli see lugu, mulle väga meeldi sellegi üksik näide on alati väga huvitav. Oli üks botnet, mis avastati ja seal oli üks üksik tegelane, üht tüüpi seadet oli ainult üks tükki, mis seadet oli üks tükki, mis te arvate. Külmkapp väga ei, üks külmkapp oli seal. Selles botnetis sees, eks ole, et saab ründeid teostada läbi selliste veidrate seadmete juba. Need sellised asjad just kui maailmas eksisteerivad, et nagu võetakse üle veidreid seadmeid,
meie auto võidaks üle võtta, enne me siin arutasime just, et Euroopa nagu küll libauudise läbi, aga siiski nagu, et Euroopa plaanib nagu autosid nagu seisma panna tee äärde, eks ole, no, et selline võimekus ei ole nagu tegelikult sellise nutika auto puhul täna juba välistatud, seda on siis ka üritatud. Autot häkkida ja auto häkkimise tulemus siis võib olla erinev, võib olla siis, et auto jääb seisma, aga noh, palju halvem tulemus, et kui häkkimise tulemus auto ei jää seisma enam. Et niimoodi on ka proovitud see autot modifitseerida. Et sellised seadmed, mida üle võtta, nagu tekib juurde nutikust, nii-öelda selles keskkonnas tekib juurde. Nutikaitse projekti mõte oli siis see, et prooviks kuidagi Eesti ühiskonnale kasulikult mõjuda läbi selle, et me selgitame, millised siis on uut teistmoodi ohud selles keskkonnas, kuhu te nüüd liigute, eks ole, kuhu seadmed liiguvad ja mis siis nagu ette võtta, et mis praktilised tegevused võiksid sellega nagu kaasa tulla. Ja tänane üritus on üks sellistest praktilistest tegevustest. Teie saate palju targemaks, ma loodan täna. Mina saan palju targemaks, ma juba olen saanud palju targemaks ja ma loodan, et saan veel rohkem targemaks. Et me saame oma siuks teadmatust siis oma vahel jagada ja kõikidest teadmatustest kokku me saame mingisuguse tarkuse. See on tähtis mõte. Ja sellised võtmesõnad või millega me siis plaanime tõesti tegeleda, on see, et kõigepealt siis need, kes seda projekti algatasid ja nende kuidagi logod on seal all olemas kenaste. Et mõte oli selles, et peaks oma töötajaid harima, sest nemad puutuvad kokku väga paljud inimestega omakorda, kes on just kui kliendid, aga võib-olla mitte ainult kliendid, vaid ka lihtsalt sõbrad tuttavad. Et seda on juba päris palju, et hariks need nagu oma töötajad ära ja siis need töötajad oskaksid siis ka rääkida klientidele midagi. Teine asja, et võiks ühiskonnas sõnumit levitada, selleks siis säänsed üritused nagu see siin, eks ole. Et mida siis peaks teadma või midagi peaks tegema. Ja see kõik kestab nagu väga pikalt, eks ole, nagu aru saate. 2017 on mägede taga. Ja me ei saagi sellist ühiskondliku kuidagi teadlikust tõsta ühe päevaga, see ei ole väga kergesti võimalik. Me saame tekitada ühiskondlikult paanika ühe päevaga. See ei ole noh, kuigi võrd põnev. Ja ma loodan, et täna ei teki kelleski paanikat. Ja meil kogu selle ürituse käigus ei, ka selle nutikaitse käigus ei ürita tekitada paanikat, vaid pigem ikkagi proovida teha nõndamoodi, et tekiks teadlikus. Tõsta mingisuguse teadlikuse uuele ja paremale tasemele. Ja selle kõige käigus siis me loodame, et haritud saab ka selline seltskond, kes siis loob igasugust toredeid rakendusi, mida sealt Google Playst alla saaks laadida. Ja Apple Storeist ja Windows Storeist. Et oleks nagu lahedaid uusi rakendusi, mille puhul võiks keegi oma käe siis, ma ei tea, mille piiblit keegi usu, aga millegi peale võiks panna käe ja öelda, et see on tõesti turvaline. Seda võiks tarvida. Et sellised lahendusi on täna väga raske kuidagi ette kujutada, selles mõttes ette kujutada. Neid on kindlasti, aga neid eristada on väga keeruline. Anto jutt kõigest sellest, mis stooris toimub, viitabki sellele, et noh, kui Anto, kes ei ole veel see vanur selle gradatsiooni järgi, ei saa aru, et mis on nagu hea rakendus, siis noh, minul on absoluutselt lootusetu. Teie võib-olla saate aru, et mis on siis see hea rakendus seal stooris, et kuidas sellest nagu heast ja halvast aru saada, et seda ei ole väga lihtne teha täna ja me tahaks kuidagi mõelda välja viisid, kuidas seda saaks lihtsamini Eesti inime aru, eriti kui Eesti inimesele teeb Eesti ettevõtte rakendus, siis võiks eriti lihtsalt aru saada. Ja Eesti Vabariik pakub teile veel midagi siis eriti lihtsalt aru saada, et Eesti Vabariik on selle pakkunud ja ütleb, et see on hea. Ja Eesti Vabariikis on kuskil Anto, kes istub ja vaatab, et kõik oleks hea, eks ole. Ja selle peale tasub loota, et Anto seal istub ja ütleb, et kõik on hea. Mulle tundub usutav. Siis järgmine selline numbrilised näidud on alati head. Ärimaailmas vähemalt töötavad hästi avalikus sektoris tihti ei ole hea neid võtta. Keerukas on neid kuidagi päris eluga siduda, aga midagi pole teha ja numbrilised näitajad on head. Numbriline näitaja see, et 300 000 mobiilide kasutajat võiks selle projekti lõpuks olla, on ka oluline. Ja see mõte, miks neid võiks olla 300 000, seda ma olen küll mitmes kohas juba rääkinud, räägin edasi. Kui me usume tänaste statistikate põhjal, et meil on 800 kuni 900 000 kuskil sellest nutiseadet Eesti Vabariigis aastal 2017, te usute, et on umbes nii palju.
no et 2/3 vähemalt nende kodanikest, eks ole, tarbib midagi sajans, et neil on kuskil mingi selline asi olemas. Et siis, kui me seda usume, et siis nendest 2/3, noh, kõigest ühine 1/3 võibolla, noh, natuke alla poole 1/3 anti, on need, kes suudavad seda tarbida niimoodi, et nad saavad ka ise isikut tõestada väga usutaval viisil teisele osapoolele. Ehk siis, et see rakendus maailm, kuhu ta saab sellega minna, ei ole puhas meelelahutus. Täna, ma tea, kas keegi, võtta meil järgmise polli kätte peal, kellel on nutiseade kuskil kodus, taskus, kus iganes, ja mis eelkõige täna on meelelahutus seadeldis. Meelelahutuseks eelkõige. Kellel nagu, mingit ärilist funksiooni selle suurt ei ole, mingit tarka sellega ei tehta. Päris vähe isegi. Ma arvaks, et te olete väga tublid siis, kui te olete suutnud selle kuidagi äriliselt käima panna enda jaoks. Et üldiselt seal on väga raske selgesta, et kes mina olen nii-öelda sellele teisele osapoolele ja kui seda selgest teha, siis see teine osapool noh, tüüpiliselt on seda sama võimeline tarbima siis mingisugune muul viisir, eks ole, seda mobiiliteed kasutades näiteks siis samas kohas on toimiv ka Facebooki konto näiteks. No, Facebooki kontoga siis see logida palju lihtsam. Facebooki kontot ka seda luua on palju lihtsam ja seda siis ka järgi teha on palju lihtsam. Nii et see on üks nagu selline mõte, et kuidas saada need pangarakendused, ärirakendused tegelikult tööle selles uues ja ägedas keskkonnas. Ja mis veel on siis oluline, me usume, et tegelikult et see, mis meil täna on hea, aga et kuna ma ka enne selgitsin, et selle algne mõte oli ikkagi olla alternatiiv, ja mitte päris see, et meil on tohutult palju nutiseadmeid, see äkki tuleb midagi paremat välja mõelda. Ja selle projekti käigus me kindlasti mõtleme midagi paremat välja ka. Me oleme nutikad inimesed, meil on palju nutiseadmeid, siis me mõtleme midagi ägedamat välja. Sellega me ka tegeleme selles projektis kindlasti. Ja siis see projekt on endiselt headele mõtetele, headele partneritele avatud, et vaata maailma sihtasutus seda veab ja kõigil, kellel ettevõttena on huvi nagu selline kaasa tulla ja panustada, siis võtke kindlasti vaata maailma sihtasutuse ühendust. Nemad on meil siin ka kõik olemas. Ja sellega ma suurusjärgus vist oma jutustamise lõpetan. Ma loodan, et ma olin väga peenet ajas. Nii siis taas on tulnud ka küsimusi ja järjekordselt ma teen nendest küsimustest teatud kokkuvõtte, ehk siis ühendan nad ära ja küsin nad ise ära. Üks liik küsimusi on selle kohta. Kui Anto rääkis sellest, et nutitelefone proovivad erinevad jõud kaaperdada. Kui nutitelefon on kord juba kaaperdatud, õige vastus nimelt oli sellel Anto Kallupil see, et ei tea. Mitte see, et ei ole, vaid see, et ei tea. Ehk siis kui me siin istume, 90% saalis viibijatest kasutab nutitelefoni igapäevaselt ja suurem osa neist ei tea, kas neil seal midagi tegutseb seal nutitelefonis. Kui seal nutitelefonis midagi tegutseb, siis mis riske see valmistab mobiili ideele? Too risk on enam vähem selline, et kui teie arvuti on kellegi teise poolt üle võetud, te pistate sinna ID-kaardi sisse, siis need riskid on suhteliselt sarnased. Et kui keegi aktiivselt kogu aeg teie eest pinni toksib mobiiliekraanile, teil mobiiltaskus on, siis on endiselt paasti. Et kui nagu ikka seade üle võetakse, siis tegelikult on väga raske midagi nagu head sellega ette võtta. Siin tuleb mängu seda mööda, kuidas tehnoloogia meie eludesse rohkem siseneb, siis see muutub rohkem selliseks, nagu öeldakse, interdissiplinaarseks, et sellised asjad, millest me täna räägime, ei ole mitte tehnoloogia küsimused ainult, vaid ka äri küsimused, juriidika küsimused ja nii edasi. Kui on võltsitud sinu päris algiri, siis on võimalik seda kohtud läbi ekspertiisi tagasi pöörata. Kui on antud sinu eest näiteks mobiiltelefoniga, mobiil-ID kaudu digialgiri ja mis siis saab? No säänsed lood on ka huvitav muidugi. Neid ei ole väga palju kohtus küll olnud ju, et keegi oleks öelnud, et mina tõepoolest magasin ja keegi on toksinud PIN-koodi kuskil. Et nii ei ole juhtunud, selles mõttes on mobiili-ID-ga ja ka ID-kaardiga suhteliselt hästi läinud Eesti Vabariigis, et ega tegelikult sellist väärkasutust, millest me siin hypoteetiliselt küll võime rääkida palju, ei ole ju nagu korda saadetud. Ja noh, eks ta on tehniliselt ka raskeks tehtud, aga nüüd hypoteetiliselt loomulikult saad sa tõendada, et tõepoolest terve naine kõrval kinnitab, ütleb, et magas käed olid minu ümber.
ja samal ajal ei saanud toksida mobiiltelefoni PIN koodi, eks ole. Siukse nagu statementi saab teha ju kohtus ja miks mitte, on ju. Aga siis peaks olema nagu tüüpiliselt ka mingi see teine osapool, et peaks olema mingisugune mõte sellest, et kuidas siis see telefon nagu ära kaaperdatud sai või et peaks olema mingi seadmed, mis annaks nagu võimaluse mõelda, et tõepoolest siin on mingi pahavara või on äkki potentsiaalselt olnud, et siis tehakse ekspertiisi nagu väga paljudes kohtades, ütleme siis. Ühest küljest vaadeldakse, et kas see toiming on teostatud, mida me näeme, selle kohta on siis internet täis igasuguseid radasid, et kas siukene asi toimus, kus kohas see füüsiliselt tehti. Ja et teine lugu siis, et see telefon, et mida siis see telefon ütleb, et kas tema ka mäletab, et midagi siuks toimus. Kas sellest jutust peab järeldama seda, et kui juhtub selline lugu, et kellegi, kedagi impersoneeritakse, tehakse kellegi, kes mingi tehingu antakse algiri, siis sarnaselt nagu omakäelise algirjaga on võimalik teatud ekspertiis pärast läbi viia nii ka digitaalne asja, mis võimaldab midagi. Ulk ägedamalt on võimalik teha. et mina olen kogu aeg seda meelt olnud, et päris maailm on hullult kehvasti nagu jälgitav. Interneti maailm on väga hästi jälgitav. Selles mõttes, et noh, meil ei ole päris elu serti, meil ei ole, eks ole. Kes vaatleks nii-öelda noh, kuidagi laivis seda, et mis Eesti inimeste vahel toimub, eks ole, kus järsku mingis regioonis hakkavad mingi haiguspuhangud, eks ole. Üks värki seda teha päris maailmas, noh, et see, me ei näe seda kuidagi. No internetist Anto vaatab, iga päev näeb. Noh, see on teistmoodi. 300 000 on sooviks saada kokku Nutikaitse 2017 projektiga mobiiliide kasutajaid. Saalist oli küsimus, kui palju on neid täna? Üle 40 000 pisut. Noh, siis on tehtav ka arvutikaitse 2009 projekti alustati üle eesmärgiks 400 000 ID-kaardi kasutajad, siis oli neid 8000 ja saadi kätte nagu nipsti, nii et see tundub siin palju kergem olevat. Jaa, see on lihtne. Nii nagu sa rääkisid, et kui te hakkasite mobiiliideid tegema, siis ei olnud tegelikult, siis te ei näinud veel ette päriselt seda situatsiooni, mis praegu on, kus ilma mobiiliideid ta ei saaks. Te tegite seda lihtsalt sellepärast, et olid uudishimulikud inimesed. Ja. Mida te praegu seal teete nagu uudishimu mõttes? NFC-d, Bluetoothid. Ja mis teie salalaboris praegu toimub? Meil nagu üks salalabor, me oleme väga avalik labor sellemust, kui üldse nagu millestki laborist rääkida, aga hetkel on siis tõesti mõttes see, et kuidas saaks üks seade teisega nagu mõnusasti suhtlema. Üks siis tõesti on see, mida siis NFC, ma arvan, et enam, kes saalist saab aru, mis siis on NFC, tõestad käbist nii. Siis on suurulki inimesed, kes saavad aru ja need, kes ei saa aru, nendele ma ütlen väga lühidalt, see on viis, kuidas siis üks seade teise seadmega väga lähedal olles suhtleb. Et juhet ei ole vaja, lihtsalt on vaja lähedal olla. Ja siis selle NFC peale tõesti on esimene mõte meil praegu selline, et see sama mobiili idee kujul nagu ta täna on, et sellele külge pookida selline liidestus, kus see kõik info ei käiks mitte läbi selle mobiilitraadi, vaid et käikski üle selle NFC, saaks otse selle teise seadmega ühendatud. Ja siis ta näeks välja natuke sarnane sellele, et teil on lihtsalt kaardi lugeja, millel ei ole juhet küljes. Selle sinna arvuti või tahvel arvuti juurde, eks ole, siis ta suhtleb kohe nii-öelda selle mobiiliideega ja võimandab pinni toksida siis telefoniekraanilt küll. Et see on, ta on turvaline lugeja, tal on nagu pinni ja see sisestuse koht on eraldi nagu selle lugeja peal. Teine lugu on see, et nagu ma ütlesin, me ikkagi mõtleme tõsiselt nende asjad üle, mis siis oleks järgmine selline põnev asi, mille pealt siis inimest nagu selgeks teha. Arvan, et põnevad asjad saavad ka tulema. Ma seda ei tahaks väga kõva häälega öelda, miks need põnevad asjad on. Aga vähemalt ma proovisin. Jaa, ma võib-olla viitaks sellele, et ikka kõige parem nii-öelda viis, nagu mida me tulevikus näeme, et inimesest aru saada, on umbes nii, nagu inimene saab teist inimest aru. Et kuidas mina saan aru, et sina oled Mart, eks ole, isegi kui see on kaabu peas, eks ole, siis ma saan kuidagi aru, et seal kaabu all on Mart. Paksu kamps on selge, ikka ma saan aru, et sa oled Mart. Umbes niimoodi peaks kuidagi aru saama, et sa oled Mart ka arvuti. Kui tehnoloogia suudab sinust samamoodi aru saada, eksida sama tihti kui inimene, see juures muidugi, et siis oleks täitsa okei. Küsimused on nüüd küsitud. Aitäh. Tänud ka.